Halo mo welkam bak long dis niufala sesen blong Vanuatu Palamen Haos. Wetem mi long tede mi gat wan long ol bigman blong yumi. Tangkiu tumas bigman blong yu save akseptem invitesen mo kam storian smol wetem yumi long dis moning. Bifo yumi stat, ating mi gat sam few questions nomo blong askem long yu long dis moning. Ating fes kwesten blong mi i go olsem. Yu save talem smol, talem long yumi long dis moning, wanem nem blong yu mo wanem aelan stret yu kam long hem? Tangkiu, Elsie. Nem blong mi hemi Marcel Sam. Mi blong Malekula, long wan smol aelan we oli kolem Wala Aelan. And olsem sapos yu wantem smol bakgraon, mi bin wok long Public Prosecution Department bifo independens. Afta mi go joen long praevet sekta, long ol banking institusen long Vila, go kasem we mi ritaea naoia. Tangkiu tumas. Sapos yu save talem long yumi long moning ya smol infomesen we yu save, we yu gat abaot konteks blong New Hebrides bifo independens. Olsem, fes wan hemi, fes kwesten we mi laek blong askem hemi, yumi evriwan yumi bin wantem dat independens? Yu gat tu kwesten. Fastaem, olsem yu wantem talem se wanem konteks bifo independens. Bifo independens, olsem yumi evriwan i save, hemi kondominiam sistem. Hemi, oli talem se tufala kolonial paoa o, yes, tufala paoa, oli gat tugeta oli sovren stet, be oli stap long wan sem teritori. Mi no save hao nao oli sovren long tufala insaed ya. Be eniwe, hemi kondominiam. And tufala i bin kam ya meinli blong protektem mo sevem ol sitisen blong olgeta we oli stap ya olsem ol setla, ol planta, ol plantesen. Samtaem oli gat problem wetem yumi long ples ya, ol netiv. And hemia nao i pulum tufala i kam. Be oli neva tekem, olsem Kaledonia o Fiji, we Kaledonia oli tekem posesen long Kaledonia, and long Fiji, England hemi rulum longwe. Yumi hem olsem hemi wan no man's land, ating. Yumi stap ya, be i gat ol planta i kam, ol misinari i kam, olgeta we i mekem bisnis blong sandalwud. Be yumi, yumi stap ya, insaed ya, oli no rili kam blong yumi, oli kam blong lukaotem ol sitisen blong olgeta. Hemia nao sistem we i bin stap bifo i kam, be long wol aotsaed oli stap luk tu se wanem ya kondominiam. And long sam stej, tufala kolonial paoa oli mas traem mekem wan samting blong lukaotem yumi tu, ol netiv we i stap long ples ya. And oli traem pulum interes long olgeta blong oli statem wetem konsultativ kaonsel. Oli pulum, oli nominetem sam man blong oli traem advaesem tufala long ol problem we i stap long ol komuniti blong yumi long ples ya. Not only ol sitisen blong olgeta, be ol netiv tu. Afta i gogo, ol netiv tu oli stat muv. Jimmy Stephens long Santo, Naireamel, hemi stat klemem ol lan longwe. Afta ol politikal pati tu oli muv. Olsem New Hebrides National Party, we naoia yumi talem VAC. Olgeta tu i muv long politik saed. Jimmy Stephens tu i bin go kasem UN. I iven mekem mane blong hem, i gat wan flag. Hemi lelebet i link wetem ol Black Power long USA. Be afta tufala residen oli aotem ol man Amerika ya. Afta tufala kolonial paoa oli stat tingting hevi nao se bae yumi mas muvum ol man ya i go long rod blong demokrasi. Bae Oli traem mekem long 1974. Walter Lini i go long United Nations wetem oli go tokbaot New Hebrides long taem ya. Se long we yumi no gat ol raet, ol democratic raet we ol man i gat, i gat ol problem long lan, ol samting ya. So i muvum lelebet tufala colonial power blong oli stat toktok, hemi olsem Olivier Stern long taem ya wetem wan woman ya long Foreign Office long London, tufala i stat storian. Afta oli talem se bae oli tekem sam measure blong mekem se yumi stat go long rod blong demokrasi. Hemia nao long 75 yumi gat eleksen blong first Representative Assembly blong New Hebrides long taem ya. I min se yumi elektem ol fes man blong oli representem yumi. And then yumi go slowly, tufala minista oli mekem sam, sori, oli mekem sam declaration we tufala resident commissioner long Port Vila oli ridim long first session blong niufala Representative Assembly ya long June 1976. Long declaration ya tufala i talem se tufala i acknowledgem ol desire blong ol pipol long New Hebrides blong oli wantem tekem own destiny blong olgeta long han blong olgeta. And se bae oli wok folem tingting ya blong helpem New Hebrides blong hemi folem rod ya i go long self determination blong hem. Hemia nao bifo independens we i lidim yumi i go long wan plan we ating oli kolem Plan Dijoux, we hemi foren minista, minista blong DOM-TOM long Franis. Oli talem Paul Dijoux plan, be tufala colonial power oli traem folem sem plan ya. Se tufala bae oli folem. Oli stap storian abaot hemia. I go se naoia bae oli mas fes step oli mekem wan gavman blong national unity we bae i alaoem helpem blong evri political party we oli stap muv long New Hebrides long taem ya, oli save kam wok tugeta. So hemia nao oli setemap Government of National Unity. And insaed oli negotiate wetem ol moderate. From ol taem ya ol moderate nomo oli akseptem blong stap long gavman blong ol fes gavman blong Vanuatu we George Kaltoi Kalsakau we i bin jif minista long taem ya i kam. So taem oli mekem Government of National Unity, hemia nao Father Gerard Leemang hemi kam praem minista long hem. And wanem ya, New Hebrides National Party hemi akseptem blong kam wok insaed ya wetem ol moderate blong oli bildim, wanem, oli wok from folem plan blong tufala colonial power. Se afta we Government of National Unity i setap, bambae oli mas wok long konstitusen. I min se yumi go long rod blong independens. Oli wok long konstitusen, oli setemap wan constitution committee we i gat insaed tugeta saed, oli mekem patisipe't insaed tu long ol wok blong olgeta, ol jif, representative blong ol jif blong ol jos, sam ad hoc committee blong Representative Assembly tu oli go insaed ya long Government of National Unity long wok blong hem long komiti blong konstitusen, constitutional committee. So i min se constitutional committee i wok, be hemi tekem in ol advaes, ol tingting we i kam long not only ol politician, but also ol kastom man, ol jif, ol jos, asembli we i stap. Mi no sua se i gat sam moa, maybe ol difren civil society group. Oli, from taem ya, Father Lemang i talem se oli traem tekem, as much as possible, ol difren view. So oli wok long konstitusen go kasem we oli saenem long namba 5 October 1979. Hemia nao wan achievement we i mekem se bae yumi aot long kondominium i go from independens, ya. Oke, tangkiu tumas long smol background blong history bifo wokbaot blong yumi, bifo New Hebrides hemi kam long independens. Fes kwesten blong mi i go olsem, long lukluk blong yu o long tingting blong yu, from wanem nao yu ting se yumi wantem kam independen? Ating i gat ol political reason we ol political movement mo pati oli bin gat. But long mi, independens hemi wan logical samting nomo we i save hapen long eni ples long wol. Taem wan kantri hemi stap anda ruling blong narafala kantri. And long sam stej bambae kantri we oli rulem hem bae i wantem se hemi lukaotem ol ting blong hem, ol afea blong hem. So hemi wan, bae mi talem se mi no agensem, mi no sapotem, hemi nomal. Se i save hapen eni ples long wol, ya. I dipen long ol man ya nao long kantri we i konsen, sapos oli wantem. But nomo oli mas hatwok blong kasem, achievem. Olsem tede yumi luk sam ples long Europe, oli stap hatwok yet blong traem, be i no sem kondisen wetem yumi, difren, ya. Oke, so evriwan i bin agri blong kam independen? Mi, mi no stap ya long taem ya, mi stap ovasi, but taem mi ridim tru long ol media outlet, ol nius i kam long Europe longwe, mi ting se wanem we i difrens bitwin ol moderate wetem National New Hebrides Party, New Hebrides National Party. Ating wetaem bae yumi kasem independens nao, o yumi mas redi sam samting bifo? Ating hemia nao mi ting se wanem we mi luk olsem tru long ol media. And sapos yu save stori smol wetem yumi, stragel blong olfala long wokbaot long independens. Hemia tu wan kwesten we mi, mi no stap ya. Bae mi talem nomo se mi stap folem longwe, mi stap longwe, mi stap folem. Yes, i mas gat sam stragel. Locally, ating i gat intimidation bitwin ol pati. Mostly ol man we oli stap insaed long ol pati ya. Samtaem oli intimidetem narawan. From samtaem i gat wan saed, hemi gat sam fraet. For example, ol Francophone oli fraet from oli ting se bae, ating bae oli no moa go long ol skul blong olgeta, bae oli klos o wanem. Long narafala saed bae i gat sam fraet from ol intimidation. From taem man i fraet, i save mekem aksen. Narawan tu i gat fraet nao se bae i mekem wanem long mi. So ol kaen fraet olsem i stap, ol setla tu, ol investa, mi no save, ating oli stap ekspektem se wanem bae i hapen long olgeta sapos yumi independen. So i gat oltaem ol ting olsem from oli muvmuv. But yumi no bin gat really ol serious event we bae i spolem kantri. Hemi ol muvmen we i save kam from ol aedia blong ol man i no semak o sam samting. Ol fraet. Mostly ol fraet. So yu mensenem smol abaot ol Francophone ya. Sapos yu save talem stret wanem stret i bin hapen wetem, hemi ol Francophone we oli bin stap long taem, ol Nivan we oli bin wantem protektem o prisevem French language long taem blong olsem ol stragel blong wokaot from. Yes, ating mi no stap ia, be mi luk se i bin gat ol bigfala demonstration long Vila taon ia, i go olsem ia nao, se oli wantem se oli mentenem. Samtaem i gat ol intimidation i save kam, ol toktok o long wanem, mekem ol man i fraet. And oke, finally nao yumi kam long 30 July 1980, kantri i karem independens blong hem. Sapos yu save talem long yumi wanem nao long tingting blong yu afta independens, afta we yumi genem o yumi ajivim independens, wanem nao long lukluk blong yu wetem relation, of course wetem konstitusen we yu bin stori smol long wokbaot blong hem tede. Wanem nao yumi bin ajivim o wanem yet yumi no ajivim yet, lukluk bak wetem konstitusen blong yumi? Oke, yes, konstitusen yumi stanemap long 1979 finis. I folem i gat eleksen we i kam. So niufala asembli, fes palamen asembli i stap, Evan Makupati i bin tekem two-third majority long taem ya, long November 1979. And then yumi kam long selebretem independens next following year long 1980. Wanem yumi ajivim, yumi ajivim sam samting, be plante i stap yet. Plante i stap yet blong mekem from yumi wan yang kantri. Yes, yumi gat 40 yia finis, olsem yumi talem. Be i no min se yumi ajivim plante, plante samting. I gat yet, i gat oltaem samting blong ajivim. And wan samting mi hop se yumi rialaes naoia se independens i no min se yumi save mekem eni samting yumi wantem. I gat plante wok i stap. Sapos i no mekem, ol ting i no save hapen. Yumi ajivim, yumi gat gavman, yumi ajivim ol demokratik proses i stap. Ol politikal pati oli gat fridom blong politik blong olgeta, oli save toktok, freedom of speech, be ol raet ya oli stap long konstitusen. And yumi mas keful nao blong yumi prisevem ol raet, yumi gat ol diuti tu. Yumi tekem wan saed, be nara saed tu i stap diuti, and diuti blong yumi, blong yumi evriwan, i mas wok blong se yumi stap oltaem independen. From yumi diklerem se yumi independen, be yumi no olwes independen long ol disisen blong yumi, long financial independence blong yumi, yumi no kasem yet. Plante wok i stap. And each wan long yumi i mas kontribiut long wok blong hem. Smol o big, be i mas mekem. From yumi talem finis se yumi independen, be long rialiti i gat plante saed blong hem we yumi mas ajivim. So mi no save talem se yumi ajivim plante o olsem wanem, be yumi ajivim sam. At least yumi save elektem ol gavman blong yumi, yumi save jenisim, folem ol proses we i stap long konstitusen. Hemia wan, be naoia wok tu i stap. Wok i stap long evri level. Yumi naoia gavman i traem mekem desentralaesesen we i stap long konstitusen. I go kasem ol taon level, ol talem long doa blong ol man. Yumi mas no mekem se mi toktok nomo. I mas bi wok tu i go wetem. Sapos yumi wantem leftemap kantri blong yumi. But yumi no olwes sef long international scene from yumi smol nomo ya. Yes, yumi gat ol bigfala sak i stap raon long yumi tu. So that yumi stap long bildim kantri blong yumi fastaem. Oke, long stori we yu talem bifo tede, yu bin stori smol long konteks blong New Hebrides bifo independens, and yu bin plei wan impoten wan impoten rol ya lo taem blo bifo yumi karem independens. Yu bin plei wanem rol stret yu bin plei lo taem blo independens, espeseli lo lukluk blo yumi, lo lukluk lo saed blo konstitusen blo yumi? Lo konstitusen bae mi no save talem se mi pleim wan bigfala rol. Olgeta we i pleim bigfala rol nao ol memba blo konstitusenal komiti. Olsem we mi talem we evri politikal paoa, yes, fos we oli stap, mostli New Hebrides National Party mo ol moderate party, olgeta nao oli wok anda lo lidasip blo Father Gerald Lemang lo Government of National Unity. Olgeta nao i mekem wok ya. Mi mi wan sivil seven lo taem ya blo kondominiam. Mi wok olsem deputy public prosecutor. And wan fren blo mi we hemi Attorney General lo taem ya, hemi Michael Gage, wan blo England. Samtaem i stap askem mi blo kam luk hem from oli stap mekem ol translesen blo konstitusen lo French. And mi, mi francophone. And so i stap askem mi blo mi go wetem hem lo ofis blo hem, blo mifala i jes lukova long ol translesen we oli jes isuem, oli mekem. Jes blo jek nomo se i gat samting, samtaem i gat typing error. O samtaem sam wod oli mestem, oli putum ol wod we i no fit lo English saed. Ol smol wok ya nomo mi stap mekem wetem Michael Gage. And so mekem se afta taem blo saening blo konstitusen ya lo 1979, Oktoba, hem nao hemi Attorney General, so i stanap blo witnesem, be i askem mi blo stanap wetem hem blo witnesem saening blo konstitusen. Ya, be mi no rili mekem wan bigfala wok lo saed lo konstitusen. Mi help olsem nomo, smol help we mi save mekem, be from mi lo saed blo mi, mi wok lo public prosecution. Tangkiu. Wetem lukluk blo yu lo tede, wanem nao yu ting se Vanuatu i nid blo mekem blo developem kantri? Ating wan wod nomo, wok. Wok nomo i save mekem. Wok mo wok i go wetem tingting, vision o samting. Gavman i gat vision blo hem, i gat ol polisi blo hem, hem nao i holem stia. Be yumi tu wanwan, yumi save hao nao yumi save help blo bildim kantri. Hemia hemi impoten. Lo level blo famili, lo lukaotem gud ol pikinini. Lo level blo famili tu, lo ol raet blo ol pikinini, raet blo ol woman, ol samting i stap lo konstitusen. Be wanem stret nao yumi mekem blo oli hapen. I gat plante wok ya i stap. I no long ekonomik nomo. Ekonomik yumi save se bigfala wok i stap. Mo yumi no gat plante risos olsem sam narafala kantri. So bigfala wok i stap. But long evri aspek blo laef yumi mas bildim. Long ol pikinini we oli kamap, ol yut, ol yut i no save yumi stap we nao ya wetem olgeta, yumi mekem wanem blo helpem olgeta. Skul, education level. Education, wok tu, oli nidim wok, be wok yumi gat graon. So samtaem yumi fokus tumas nomo long ol white collar, but i gat ol graon i slip i stap, yumi save mekem wan samting wetem. I gat wok long han tu i impoten. Productive sector. Yes. Sapos yu gat wan mesej tede blo givim lo ol yangfala o lo ol pipol blo Vanuatu, wanem stret nao yu save givim? Mi no gat tumas advaes blo givim lo olgeta, be hemia nao mi talem, wok nomo. Yumi tingting strong nomo blo wok blo bildim kantri ya. Lo whatever level we yu stap long hem, yu si krasem graon, yu save mekem wan samting. yu wan man we i save mekem gud wok. Hemi wan wok. Evri wok oli impoten. Edukesen hemi impoten. Polis hemi impoten. Evri ples we i stap. Olgeta we i wok long ples ya, wok blong olgeta i stap, gavman i gat blong hem, oposisen i gat blong hem, hemi wan impoten komponen long demokratik sistem we yumi gat. Oposisen. From hemi save helpem gavman, sapos samtaem i gat strong toktok, be long yumi long nakamal yumi stap save gat strong toktok tu long nakamal. Hemi nomal. Oke, ating yumi kam, tangkiu tumas bakegen blong kam wetem yumi, ating yumi kam en blong hem. Tangkiu blong folem yumi bakegen long diskasen. Tangkiu.